passe-t-il ici? Venez pour la confuse. C'est étrange. C'est ici? C'est ici. Il ne comprend rien. Oh, Qui c'est? personne ne nous renseigne. C'est curieux. Quelle heure est-il? 8 heures passées. Ah, il fait un froid glacial. Nous étions conviés pour 8 heures. Ah, les choses ne tournent pas rond ici. Fiesco nous joue une farce. C'est demain l'élection du Doge. Zibo, les choses ne tournent pas rond ici. Silence, silence. N'entends-tu pas? N'entends-tu pas? Horrible. Horrible. Une voiture s'arrête à la porte. Ami Fiesco, Bonsoir, mon cher compatriote. je vais à la comédie, vous m'accompagnez? Après vous, nous allons prendre l'air d'abord. Ah, la comédie va débuter. J'ai l'impression qu'elle a déjà débuté et que nous y jouons les bouffons. Oui, je crains de penser au dénouement. Verina, vous arrivez à point nommé. Nous sommes invités à une comédie. Le comte va venir lui-même. Le conte est long à venir. Encore trop rapide pour son espoir, Bocconino. Père, ne te précipite pas. Quand Gênes sera libéré, Fiesco mourra. Bienvenue à vous, nobles convives. Pardonnez mon retard. Tout est prêt? Tout est en place. C'est bien. À souhait. C'est bien. Tout est bon. Messieurs, mesdames, Génois, Génoises, j'ai pris la liberté de vous convier à un spectacle, non pour vous distraire, mais pour vous y distribuer des rôles. Si nous voulons sauver Gênes, mes amis, il n'y a pas de temps à perdre. Je vous ai déjà ouvert le chemin de la gloire. Me suivrez-vous? Je suis disposé à vous conduire. L'entreprise est juste, car Gênes souffre. Le succès favorisera notre audace, car mes dispositions sont bonnes. Et ce dessin nous rendra immortels, car il est périlleux et monstrueux. Assez! Gênes sera libre! Ce sera notre cri de guerre contre l'enfer. Voilà des paroles d'homme. Vous avez mérité de connaître le danger qui planait sur vos têtes et sur Gênes. 12 sénateurs? C'est diabolique! C'est affreux. Aux armes! Aux armes. Ouvrez, mon ami! Ouvrez pour l'amour du ciel! C'est quelqu'un de pourquoi pour l'amour du ciel? Ouvrez-lui! Sauf qu'il peut! C'est fini, nous sommes trahis. Votre mort, Lavagna, le coquin. Je viens du palais de la seigneurie. Il avait une audience chez le duc. Mais courez! Hé! Que faites-vous? Est-ce là le courage des tyrannicide? Vous n'avez pas compris que c'était une manœuvre de ma part? Calcagno, parlez. N'est-ce pas moi qui vous ai ordonné de mettre le courage de ces Romains à l'épreuve? Du ciel, comte. À quoi va vous servir ce mensonge de fortune? À gagner du temps, mon ami, et à laisser passer la première frayeur. Conduisez-moi auprès du comte. Le comte est ici, qui le demande? Le duc vous souhaite le bonsoir. Il livre ce mort à votre bonne grâce. Le mort lui a tout révélé, sans vergogne. Ce billet vous informe du reste. Merci, mon ami. Mes respects au duc. Lavagna, ce mort m'informe d'un complot. Je vous le renvoie à pied et poings liés. Et vous annonce que je dormirai cette nuit sans garde du corps. Eh bien, Fiesco, Mais parlez donc. Un Doria se montrerait plus grand que moi? Non, c'est pas possible. Je vais tout lui révéler. Non! non! Es-tu devenu fou? Halte de tête pour une trahison! Congé! Congé ta terre! Halte là! Qui sera le premier à passer la corde au cou du tigre? Voyez-vous, messieurs, je suis libre, hein? Libre d'aller où je veux! Et je reste ici, car j'ai changé d'avis. Nous ne changeons rien. Allez, les gars, puis. Mais Quoi? libérez! Quoi? Ce païen va vivre alors qu'il nous a tous trahis. Il va vivre, et il vous aura tous fait une belle frayeur. Allez, va-t'en.
Le diable ne laisse pas tomber les scélérats. Serviteurs, messieurs, Bien. Je vous ai écrit vos rôles à tous sur ces papiers. Verina gagnera le port et il donnera le signal de l'insurrection en faisant tonner le canon. Quant à moi, il me reste encore une grande chose à accomplir. Quand vous entendrez sonner la clochette, vous me rejoindrez ici. Fiesco a promis de venir ici. Fiesco n'est pas là. Le palais résonne de bruit d'armes et de voix d'hommes. Toujours pas de Fiesco. Cachons-nous derrière les tentures, c'est ce que monsieur a dit. Que voulait-il dire par là? On vient derrière les tentures! Bonsoir, Comtesse. Vous êtes encore plus belle aujourd'hui qu'hier. Arrête tes comptes. Je vous ai préparé une petite surprise. Je crois aux affaires et je suis heureux. Arrête tes comptes. Vos galanteries ne tombent plus dans des oreilles insouciantes, mais dans un sang qui brûle. Où suis-je? Il n'y a ici personne. Par l'âme séductrice. Là où la passion est désespérée, c'est de plus audacieuse. Arrête, Fiesco. Par tout ce qui est sacré ne va pas plus loin. Si la nuit n'était pas aussi noire, tu verrais mes joues en feu et tu prendrais pitié. Mon Dieu, mais ton visage est fiévreux comme ta conversation. Hélas, je sens qu'un feu sauvage jaillit de la mienne. Cherchons la lumière, je t'en prie. Dois-je tout avouer, Fiesco? Te dire que seul mon vice protégeait ma vertu? Que seul mon orgueil défiait tes sortilèges? Que mes principes ont tenu bon jusqu'ici seulement? N'ai-je pas tout à perdre? Sois généreux. Et pourtant, Julia, où peux-tu mieux déposer ce trésor que dans ma passion infinie? Écoute, Fiesco, combien de temps cet infini va-t-il durer? Hélas, je joue depuis trop longtemps de malchance pour ne pas tenter tout ce qu'il me reste. J'ai été assez téméraire, Fiesco, pour croire mes charmes capables de te séduire, mais je leur dénie la toute-puissance de te garder. Que suis-je en train de dire? Eh bien, mon Dieu, que veut donc l'insatiable vanité de la femme quand elle voit un homme ramper à ses pieds et qu'elle doute encore? J'ouvre les yeux à temps, madame, vous êtes en sécurité. Comte, quel est ce revirement? Reste! Es-tu fou? Reste! Dois-je donc te le dire? Ce que tout le sexe des hommes n'a jamais pu arracher à mon orgueil. Ni à genoux, ni par des larmes, ni sous la torture. Fiesco. Mon sexe va me haïr à tout jamais. Je t'adore, Fiesco. Je regrette, Sylvie. Voici mon épouse, une femme divine. Trahison inouïe! C'était beaucoup trop dur. Un cœur méchant n'en mérite pas moins. Celle-là mérite toute ma colère, car elle a administré ce poison à cet ange. Très bien, monsieur. Un peu de patience, madame. Nous n'avons pas fini, vous et moi. Cette assemblée aimerait bien savoir pourquoi j'ai pu renier ma raison au point de jouer cette romance insensée avec la plus grande folle de tout gêne. C'est insupportable. Tremble, toi. Doria est le tonnerre de Gênes et moi je suis sa sœur. Madame, si c'est là votre ultime fiel, je suis navré, mais c'est assez pitoyable. Je vous remercie pour votre complaisance,
Et je vous rends mon costume de théâtre. On devait quoi, elle pleure? Tais-toi, je te hais! Mon ami, soyez assez galant pour offrir votre bras à cette dame. Elle souhaiterait visiter mes prisons. Je compte sur vous pour que personne ne l'importune cette nuit. La tempête qui va dévaster la lignée des Doria pourrait bien lui abîmer sa jolie coiffure. Fourbe, sombre et sournois. Ne te réjouis pas de ton triomphe. Il te perdra toi aussi. Il se perdra lui-même et désespérera. Vous êtes témoin. Sauvez mon honneur à Gênes. Vous viendrez me chercher quand le canon retentira. Fiesco? Fiesco? Je ne vous comprends qu'à moitié, mais je commence à trembler. Allez vous coucher, Léonore. Aujourd'hui, vous êtes comtesse, et demain, je viendrai réveiller la duchesse. Pressentiment. Je suis perdue. Laissez-moi parler, ma très chère. Le sang des Fiesco ne se porte bien que s'il coule sous la pourpre. Les comtes de Lavagna se sont éteints. Les ducs commencent. Fiesco défie le ciel avec une telle assurance. Partout où je regarde, Fiesco est perdu. Je vois mon époux tomber sous de profondes et mortelles blessures. Je vois des porteurs silencieux m'apporter son corps déchiré. La première balle, l'unique, transperce l'âme de Fiesco. Léonore, la grandeur exige des sacrifices. La frilosité est le plus grand danger. La grandeur, Fiesco, comme ton génie est méchant avec mon cœur. Malheur à moi, la plus pauvre des femmes. Il n'y a pas de bon choix, mon amour. S'il manque le duc, Fiesco est perdu. Si j'embrasse le duc, c'en est fait de mon époux. Je ne te comprends pas, Léonore. Si, Fiesco. Le cœur d'un seul homme, même d'un Fiesco, est trop étroit pour deux dieux tout-puissants qui se détestent tant. La soif de pouvoir réduit le monde en un fracas de chaînes. L'amour serait un paradis dans chaque désert. Arrête, Léonore. Les princes Fiesco, des créatures sans foi ni loi, des créateurs pires encore. Arrête, Léonore. Les ponts sont coupés derrière moi. Et pourquoi, mon époux? Reviens. Renonce. L'amour va tout dédommager. Viens. Je vais apprendre par cœur tous tes désirs. Je vais fondre toutes les merveilles de la nature en un baiser d'amour. Léonore, qu'as-tu fait? Je ne pourrai plus jamais regarder un géant en face. Fuyons, Fiesco. Jetons à la poussière toutes ces vaines splendeurs. Ne vivons que pour l'amour. Nos âmes, claires comme l'azur au-dessus de nos têtes, ne respireront plus l'air noir du chagrin. Votre vie s'écoulera, mélodieuse comme le chant de la source monte vers le Créateur. Les dents! Adieu, à jamais. Où Gênes sera demain à tes pieds. La comtesse perd connaissance! Mais sauvez-la, Léonore! Elle rouvre les yeux. Venez avec moi fermer ce Doria! Fiesco! Fiesco! Fiesco?
va plus. Tonnerre et Doria, Fiesco et la liberté. Qui gagnera le combat dans les rues de Gênes? Le vieux a tenu parole. Ses gardes sont partis. Hé Doria! Doria qu'on assassine! Réveille-toi! Tes bourreaux sont proches! Qui envoie les bourreaux? Fiesco en personne. Une voiture t'attend, fuis tant que tu peux. Fiesco a l'esprit noble. Je n'ai jamais offensé. Et Fiesco ne me trahira pas. Fiesco a l'esprit noble, il te trahit et t'en donne des preuves. Pauvre plaisantin. N'as-tu jamais entendu dire qu'Andreas Doria a 80 ans et que Gênes est heureuse? Fallait-il que je renverse cet homme pour apprendre qu'il est plus dur de lui ressembler? Eh bien, j'ai répondu à la grandeur par la grandeur. Nous sommes qui d'Andreas? Et maintenant, que la ruine fasse sa besogne! Qui a donné l'ordre de sonner l'alarme? Un canon a retenti là-bas. Il y a le feu! Sébastien Lescaro est un vos soldats. Il s'est battu comme un ours avant de tomber! Halte! Qu'est-ce que j'entends? Qui va là? Oh, ce sont des ennemis de prince fuyez par la gauche! Qui va là? Halte, votre clé d'aliment! Soumission et Doria! Ha ha! Voici le violeur de la République et d'Arabella. Cela tombe à pic, mon frère. Voilà que ces diables nous le livrent même. Ah! Venge-moi l'emmelie! Au meurtre! Il est touché! Halte! Je me rallie à vous. Il fuit, c'est lâche. Giannettino est mort! La porte Saint-Thomas est à nous! Courez aussi vite que vous pouvez aller dire au Fiesco! Reste le Fiesco! Bella est vengée et Jeanne délivrée. La tempête s'est déplacée vers là-bas! Fuyez, Duc! Laisse-moi une fois encore contempler les tours de Gênes et le ciel. Non, ce n'est pas un rêve. Et Andreas Doria est trahi. Les ennemis, partout! Fuyons, franchissons la frontière! Je veux finir ici. Ne me parle pas de fuir. C'est ici qu'est la force de ma vieillesse. Ma route est terminée. Des assassins? Là-bas? Là-bas, des assassins? Des assassins. Écoute, ce sont les Génois dont j'ai troublé le joug jadis. Oh, fuyons, fuyons! Sauvez-vous, laissez-moi. Allez effrayer les nations avec ce message funèbre. Les Génois ont assassiné leur père. Venez, madame, mais pas des dents! C'est là-bas que la révolte fait rage. Malheur, ils l'entourent. Les gueules de leurs canons sont pointées sur le cœur de Fiesco. Sur le mien, Bella. Ils font feu. Arrêtez! Arrêtez, c'est mon mari! Au nom du ciel! Fiesco! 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 Miséricordieux! Doucement. Et un chapeau et un manteau. Oh pitié, mon Dieu, comme c'est affreux! Dis plutôt, comme c'est ravissant. Comme mon cœur bat plus fort. Toute la ville se met en marche. Et sa femme devrait faire la timide. Non. Mon héros embrassera une héroïne. Mon Brutus embrassera une romaine. Je suis Portia! Mon Dieu, madame, vous ne savez pas combien vous délirez affreusement. Ah, je trouverai mon chemin. Vous ne voulez tout de même pas réaliser cette folie, petite sotte. C'est pourtant ce que je vais faire. Là où la mêlée sera la plus féroce. Là où Fiesco combattra en personne. Qui va là? Doria ou Fiesco? Fiesco et la liberté! Rien s'est échappé! Fiesco ne te remerciera pas pour cette nouvelle. Nous avons déjà beaucoup de partisans
partisans et toutes les portes de la ville sont à nous. J'ai entendu dire que les combats étaient rudes au château. Bourgognino est parmi eux. Que fait Verena? Il est entre Gênes et la mer comme le chien de garde de l'enfer. Je vais prendre d'assaut les faubourgs. Moi je vais marcher sur la Piazza Salzar. Qu'on se le dise, canaille! C'est moi qui ai mis le feu aux poudres, aux autres de l'éteindre. Oh! Tiens, la curée tombe bien. Pendant qu'ils se battent pour un duché là-bas, allons réveiller les apôtres engourdis. C'est bien. Viens. Qui a mis le feu? Le château a été pris. Qui a mis le feu? Qu'on aille rechercher le coupable. Vous voulez faire de moi un incendiaire? Genettino a-t-il été capturé? On le dit. Mais on le dit seulement. C'est tourné sur votre honneur. A-t-il été capturé? Et encore une fois, je l'ai aperçu vivant il y a 8 minutes. Il errait avec un chapeau et la pourpre. Qu'est-ce qu'on fait? On a trouvé le mort en train de jeter une mèche allumée dans la cathédrale des Jésuites. Les incendiaires finissent pendus. Emmenez-le à l'église et pendez-le. Expédiez-moi ivre mort dans l'éternité. Sobre. Alors qu'on ne me porte pas une église chrétienne, non? Je n'ai qu'une parole, je t'ai promis ta promopotence. Eh bien, soit. Le diable va pouvoir se préparer un cas d'espèce. Allez.